senior de ventas de Sony Perú. Quisiera compartir con ustedes nuestro derrotero tecnológico. Lo que ustedes ven a continuación es la forma en la cual Sony, con sus innovaciones tecnológicas, ha tenido a bien desarrollar el mercado peruano en el segmento de All-in-One, de One Box, de nuestra serie B. Pero, por ejemplo, quisiera hacerles algunas menciones breves. Entre el año 2011 y el año 2013, Sony, por ejemplo, dentro de sus innovaciones, ha tenido la oportunidad de lanzar en el mercado peruano equipos como el Shay 2000, que es el equipo de sonido más potente del mundo. Asimismo, un par de años después, lanza un sistema como el GPX8, que es el sistema que viene es la primera propuesta y la única propuesta del mercado con parlantes de sonido aplicables. Ya en el año 2014, y dentro del nacimiento, y dentro del lanzamiento, dentro de la creación del negocio de lo que es el segmento de equipos de sonido All-in-One, de One Box, Sony lanza en el mercado peruano el sistema B7, el primer equipo One Box All-in-One del mercado peruano. Y durante los siguientes años, conforme Sony ha ido incrementando, ampliando el portafolio de productos de este segmento, de esta categoría, hemos ido introduciendo innovaciones tecnológicas, por ejemplo, como el control de gestos. Hemos ido introduciendo los conceptos de luces para ambientar el equipo de sonido dentro del ambiente donde está performando para sus usuarios. Y también todo lo que es la conectividad de sonido para la música, full con los celulares, que hoy día pues están en las manos de todos los consumidores. Es así, por ejemplo, que en el año 2017 Sony lanza aquí, en el Perú, el sistema de sonido V90 Muteki, también llamado Invencible. El sistema de sonido One Box más grande, más alto del mercado y que tiene todas las funciones y tiene todas las características excepto rivales. Muy importante. Y ahora estamos nosotros en el año 2019. Estamos aquí en este momento, en el año 2019, para asistir al lanzamiento de la propuesta de Sony para el mercado peruano, que se conoce como 360 grados. Entretenimiento 360 grados. Desde hoy en adelante, Sony redefine el mercado peruano y hace que el consumidor, el propietario del producto y el equipo de sonido sean el centro verdadero de la fiesta. Acá, por ejemplo, tenemos una foto de todo nuestro lineal y me gustaría ahí presentarles uno por uno todo nuestro lineal del año 2019, serie B. Tenemos nuestro sistema B02, pasando por el B42, pasando por el B72 y finalmente nuestro buque insignia, el modelo más completo, el tope de línea de nuestra gama de productos para este año 2019, que se llama el B82, y para el cual voy a cederle la palabra al señor Francisco Carvajal, quien es nuestro gerente de Trade Marketing aquí en Sony Perú, para que nos haga una demostración, para que nos muestre cuáles son las funcionalidades de este producto que están haciendo en este momento ya la diferencia en el mercado peruano. Entonces, para una experiencia inmersiva, esta nueva línea ofrece entretenimiento, como dijo Johnny, de 360 grados, tanto en sonido como en luces, ¿okay? Y eso se logra gracias a la distribución de los parlantes del equipo alrededor, tanto de los parlantes como de las luces, ¿okay? Lo cual logra abarcar todos los ángulos posibles, permitiendo que todas las personas que estén presentes disfruten de la mejor forma posible de nuestro producto, ¿okay? Asimismo, con nuestro nuevo concepto Jet Bass Booster, que básicamente nosotros nos gusta traducirlo como bajos explosivos, ¿okay? Característico de estas formas cilíndricas en la parte inferior, azules, como unas turbinas, que permiten reforzar los bajos a un punto de tener una mejor claridad, bajos mucho más fuertes y alcanzar una mayor distancia, ¿okay? En términos de sonido. Ahora bien, si bien Sony se caracteriza no solo por ofrecer la mejor calidad de sonido de sus productos, también se preocupa mucho en la experiencia del usuario, ¿okay? La interacción que tiene el usuario con el producto, y para eso pues hay una cantidad importante de funciones que se han agregado. Yo quiero mencionar algunas. Por ejemplo, el modo Taiko, ¿okay? Este producto
permite hacer el modo Taiko una forma divertida de interactuar con el producto, con la cual tocando la parte superior de la pantalla táctil, se pueden generar diferentes tipos de sonido, haciendo seguimiento de una serie de luces que emite el producto y teniendo al final del mismo una puntuación. Claro, la puntuación va a depender de qué tanta destreza tenga el usuario, pero es muy divertido, ¿ok? Entonces también cuenta con el control de gestos, mencionaba también Johnny anteriormente, característico de muchos de nuestros productos y que para algunos que ya conocen esta función, permite manipular el equipo de una forma sin tener que tocarlo, con movimientos horizontales por encima de la pantalla táctil. Esto permite reproducir las canciones, hacer pause a las canciones, pasar las pistas, ¿okay? Subir o bajar el volumen. Y lo interesante este año es que estamos incorporando no solo el control de gestos en horizontal, sino que tiene reconocimiento y movimiento vertical. Eso quiere decir que subiendo y bajando la mano vamos a poder generar muchos más efectos, ¿okay? De hecho, si me permiten, ahorita me doy un poco de sed, si la señorita me permite, por favor, un vaso de agua, muchas gracias. Bueno, voy a poner esto por aquí. Les iba diciendo que, si se cae esto aquí, no se preocupen, no pasa nada. ¿Okay? Este producto, de hecho, está diseñado para soportar cualquier tipo de salpicaduras de líquido. Así que, como pueden ver, el equipo sigue sonando, no ha pasado nada. Seguimos hablando, entonces, otra de las funciones interesantes este año es que además del control de gestos, estamos agregando comandos de voz, ¿ok? Comandos de voz, tenemos hasta 39 comandos de voz predeterminados a través de la función Fiextable, que se puede instalar gratuitamente en sus smartphones, y con esta función, pues básicamente podemos dar comandos directamente al equipo y mejorar aún más la interacción que tiene el usuario con nuestros productos. Ahora bien, además de esto, tenemos el sistema de karaoke más completo del mercado y que se potencia junto con la aplicación Fiextable que les comentaba, a tal punto que permite incluso interactuar y enlazar nuestro equipo a nuestro teléfono y convertir la pantalla del teléfono en básicamente una pantalla con diferentes tipos de luces que van al ritmo de la canción que el equipo está sonando. ¿Okay? Esta y muchas más funciones son las que nuestra nueva línea 2019 tiene,